La checking pu apot abang. Karbi Lo Charli Asong pen kachingki kangtung abang ke lalo. Laso asong lo kadokave ta nangcherap nangchetongdunji aphansi neli ahin pen kadokave aphanta chiningrilo. Itum akemang chunche ke. Itum akorte kedamtang arni ilitum Kheroni Charari along ilitum akorte aphan areng apot aphan itum justice longle tik lapen Kheroni Charari bidet kali PGR VGR along, alongli along eviction se tik Team Karbi Anglong eviction se tik itum kachesong abang ke ingtonte, lasi kadokave Karbi Anglong arat, Karbi Anglong arat aphanta kachiningri, kadokave ta nangcherap nangchetongdunji aphan neli ahin pen kadokave aphanta chiningrilo. Kejur kring adim nangtum kololo adim lo kebon ke non pini? Ilitum kejur kring adim abang ke arnisi aghota nat a problem kadokave along Kheroni Charari lo, Doyumukh lo, Forest Bazar lo, Mailu lo, lapen ke Sonthak Chukcha Hawaipur lo. Ante la Longphli Longpho adim nanglitum ke kangkir dam, mane komantu ano la kangkir nanglitum kangpuji ke? Nelitum ke Team Karbi Anglong Autonomous Council atum, Team Karbi Anglong atum jongsi ilitum aphan kachingki 20 arni nangkehang pen jongsi chunche tik abang ke nelitum abang ke kachesong abang ke ingtontelo. Nangli rat aphan kachiningri, kopu mene puji ma, mane nang cooperation dunji ma la niphai ingkoi arni kachingvai along an rat atum aphan nang kopine puji ma? Rat aphan kachiningri kangtung abang ke kadokave aphanta peace abang maintain nangji. Lapen ingsamjin pen ilitum kachesong along nangcherap dunji lapen nangkebar dunji aphan neli ahin kadokave aphan Karbi Anglong arat aphanta neli ahin pen chiningri. Lo labangso aghotona along ajahak otlangno atum jasemet labang akhei atum sitame misa officer lason keklem tap jitu instigate aphan ekdom la communal kevanji aphan junot tak junot tak lason WhatsApp along mai voice record theklonglo, video clip lahai ta theklonglo. Lasi laso along abang ke itum abang ke manghudun nangnelo. Amo pen nangli ningjelo labang ke manghudun nangnelo, lake itum aphan nangkachu-urlo lake. Labang akam abang paklem om nang lapen halatum aphan tame lahai keklem tap atum kapan ne bi aphan abang ke itum law and order aphan itum un-an pen abang ke itum pressure pilo. Lasi non ladak itum ako isi abang theklong dolang, la kacharli amumar atum yar atum sitame dak kebon kangkir pen ne kevang haihe mane kaphiri lason ta do. Lasi nelitum dak Karbi Lo Charli Asong pen chenglok ladak kadokave labangso jabang atum an pen sitame mumar atum aphan kachiningri abang ke nanglitum phere nangne, nanglitum a-career nanglitum chemathanon, lapen charli pamenon, nanglitum exam sitame ingsamjin pen pidunnon, lapen nanglitum kedam kevang pen chenglok kaprek kopi akesung ado ma ke nelitum aphan nangbirtanon, nelitum kaike nanglitum along nang-arjapdunji. Lapen abang ke ako puthot chiningri thule thotlo, itum choro nangji, itum la-an ame akarke the tame itum mesen me-et pen kachesong along ke itum aphan konat ne pen itum aphan ahirjume kedosi ilitum labangso kachesong atum kechunlo pu itum chematha nangji. Lasi labangso kachesong along itum ladak nangkacheto-an arat aphan sitame itum ning aklong pen dengpon nangji lapen jitu nangcheklangdunde pin pen itum arlo arlo pen itum aphan nangkerapdun, lakha un-e pin akethe keding atum kachari chalon atum ta itum aphan nangkerapdun, to halahai atum aphan tame itum man pen chipipon nangji. Itum labangso khei aphan kachinghon along nangkehor nangkepidun an atum aphan abang ke itum choro nangji. Lasi ephongvet kachesong, arnisivet akachesong labangso along itum Team Karbi Anglong kejapon itum kachinghon nei itum Doctor Tuliram sir tame labangso kachesong along ardi nangkepidunsi alang suri suri akam do sitame niphai 19 lapen niphai 20 arni abang ke labangso aphuthak det, just to la PGR VGR aphuthak det kachingvai aphan itum aphan hovang nangpilo. Lasi halaso kachingvai arni le itum mesen me-et pen itum kachingvai thekji aphan ilitum tovar cholang lonang lapen ining chethe seroi lonang, itum Team Karbi Anglong aphan sitame ining chethepon lonang. Ko-an aningkan pen one lapuson laso bangso PGR VGR aphuthak kengkam kachejori aphan lapuson kachingvai atovar avelang, angdeng avelang, sa non abang laso atovar nangkevanpi, labangso angdeng nangkevanpi, kachesong anokbe atum aphan an lapen Team Karbi Anglong kejapon atum CEM sir aphan tame suri suri akero pilo. Lapen abang ke nelitum ningthelo, labangso kachingvai pen amatsi PGR VGR alongle abang ke ketharle ji aphan abang ke dak sodak pen ilitum kacherai alam dopo pusi ilitum tovar cholangponlo. Pini ladak Kheroni Chariali along nelitum Karbi Lo Charli Asong abitung atum pen pini ladak kosonsi situation ma pu nangkelang chari apor ahut dak nanglitum kachepadukpik Apar nisi pen lo nanglitum tongsekot pen ladak nangkedodun pen ladak ahokpet abirta kapachetak pen pini arni an sitame dak nelitum along nangkachetongdun apot media klem abangphu abangphutin aphan sitame labangso nanglitum four pillar of democracy laso kachi-ot thip apot nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ning aklong pen suri suri akero pilo. Lasi lalo Karbi akhei akesung ke lake angdeng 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 vangbomlo. Khei longri ajoine ilitum ko-an a-Karbi lone ilitum otlangno arideng pen thang adai avepin pen apran kedam nang lapuson dolo. Sitame pini arni thekdam longlo, jasemet pet apar nisi ilitum ladak Kheroni Chariali along alam kinang kedo pen ladak tongsekot pen suri suri a-Karbi nangkachingrum. Bangchok abangphu sitame ladak itum theklonglo, komane ke song pen vanglo, komane ke party pen vanglo, komane ke kaprek kaprek adhorom pen vanglo sitame lahai ladak nangkele pen abangke pirthe chetene etsi Karbi tangte Karbi pu akachesong along kadokave sarpi sarpo klim somar, mumar pen chenglok riso ejang kadokave aphan sitame ning isi ingdi isi pen nangkachesongdun thek apot nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ning aklong pen alanglitum aphan choro parpiklo. Lapen abangke kevangji arni sitame ilitum khei kesunglo pulo tangte la-an sose kachingri thekji aphansi ne tovar cholangponlo. Lasi non alam kinang kele rok pulo tangte lake chethan dam me PGR VGR along le aputhak. Lasi labangso PGR VGR alam le chethan dam pulote lake non het adin pen kalilo. Sitame abatai batai alam kinang kedo ilitum ladak Karbi Lo Charli Asong asong japo sitam atum sitame aphrang ta areng keso tanglo pusi nelitum birta longlo, non sitame aphurnon pen abangke aphurun kethomlo pusi nelitum birta longlo. La-an aphi pensi itum mek keprang pulo tangte lake nelitum Karbi akhei atum ko-an ma ning kipung abangke lake nelitum rat athengno nelitum chepaklang jokphlotlo. Lasi lapuson apor ahut abangke nelitum kachiningri abangke jasemet pet abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum ta ardi nangpidun vek tangji. Lapen abangke isi kamatha meme alam abangke lalo, ilitum along abang kachari atum abang bang bang alongri kachari ason kalidet. Pini langdam pulo tangte PGR, VGR lake ilitum aron pensi kehang, dak kedo atum ke lake illegal settler. Illegal settler aphan ke lake tharle bom vangbomlo, Lahorijan along sitame tharlelo, lason dak thaksi Lumding Road along me tharlelo, tharle bom vangbomlo te dak ke tharleledet nangji akam ke ave. Non langdam pulo tangte PGR, VGR alongle along tharle nangji pu pen dak suri suri a-Karbi atum dak nangkachingrum ke lake komat aphanlo tovar ketho ke, komat aphanlo jakong kipidun ke pulo tangte itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphansi itum jakong kipidunlo. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan neli kachiningri nangji abangke lalo, ladak bang pharo hini kethom komane akengsang aso atum aphan kaphere pensi langding, la suri suri a-Karbi nanglitum aphi nang-arjapdun thip, la kengsang aso aphan tharle non, tharle non pu echethok dakran dakran ese avedet avedet nelitum kehang alam abang nangkarjuche tedi pu abangke lake alamsi kalilo. Council atum lake kaphere nangji alam asi avelo lake. La nelitum kapachini abangke lapu helo. Kedamtang ningkan ko-an pelun sitame Karbi aphurkimo along itum kachesong kechunche pulo tangte itum rat chari asong kepathe. Mena mena jongjung a-banner kachi-otdong pen itum kachesong, labangso ajoine si ilitum kemang tame prekjamlo, akar-i tame prekjamlo, lason ajoine si itum jakong nangbom vangbomlo. Lasi PGR, VGR movement aputhak abangke dak suri suri a-Karbi kachingrum, ladak jongjung ajakong chot kali, nelitum hamphang asong sitame methang a-banner chibikangkok pensi Karbi tangte Karbi pusi nangkebar. Lasi labangso issue along ke ajat a-political party non, APHLC non, ASDC non, Congress non, BJP non, ajat political party non, political ale along nangmathathesi Karbi tangte Karbi pu kachesong alongsi nanglitum nang-arjapdun thip nangji pusi neli sodak pen labangso media ahin pen pachiniponlo. Lapen jongsi ladak political ale aphan komatne nangkamathadun dokok pen isi a-motive van pen jongsi labangso akachesong chunchedet pulote halatum tame labangso kechunche along ke adai do nangkokpo pusi neli labangso media ahin pen chiningrilo, mane pachinilo. Lapen abangke lalo, kachesong along jasemet pet suri suri armung kachetong along itum kedam kevang pen chenglok, kecho kejun pen chenglok, ho lahai along tame ilitum along nangcheklangdun un-edet atum ta do, lapen ke nangcheklangdun nodak atum ta do. Lason thakthaksi lakhau un-epin Karbi akhei aphan kachinghon, Karbi longri aphan kachinghon, ning aklong pen nangkerapdun atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen suri suri akero pilo, lapen kevangji arni sitame alanglitum pen la-an sose akerap longji pusi nelitum ningthelo. Lapen abangke lalo, jasemet pet apar nisi a-movement along kecheng pen kejut jitu ladak kelang charidun pen chenglok labangso movement kangthurpon along neli jasemet pet choropon ingtung, ladak keja abangphu, ladak Kopili Youth Forum pen chenglok, dak Kheroni Youth pen chenglok, ladak ke-ongdung a-leaders atum aphan sitame labangso amede kangthurpon, kilitpon, kemesen ajok nelitum alangtum aphan chorolo, lapen labangso kachingthur, kachesong akangthur along nelitum Sarkur Karbi tame cherap chetu pen chunvekji pusi nelitum ningtheponlo. Karbi te Karbi pu akengkam nangchejor pensi all Karbi Anglong tame ingkirlo sitame patuve ajo apor an abangke keja atum pen isi alam pangdaklo je ilitum halabangso arni ke sentiment lo, tame pini arni abangke ilitum peace tame maintain nangji. Ilitum kachesong along suluk sodak tame ilitum kepadoponpedetji aphan ilitum mathapon nangji. Laso kamatha pensi pini kaprek kaprek along abangke nelitum kebon abangke pangpuponlo. Bonsitame jasemet pet ladak lamki kedo nangkok a-area, dak Kheroni Tiniali lapen Chariali lapen pu Mailu, Hawaipur, laso angkang an abangke lake kachingvai chunchitik abangke ingkir klakji pusi nelitum cheparailo lapen laso ateng amatsi pini pedak pen sitame nelitum konatsi nelitum alam karjuje labangso kachesong along ilitum aphan nangkachedandun, la Otlangno atum nangkachedandun doma pima pu lahai nangkachelang pensi nelitum pini vanglo lapen theklonglo pini det abangke laso ahavar nelitum kemang ateng pensi ingkirponlo, lasi penap penapdik sitame laso atengsi peace do-i pusi ningthelo. Lapen laso along abang jasemet pet neli ove kimi pen chenglok jitu khei longri kachinghon pen kachesong aning kipung atum, ining kipung isi angdeng do hala pen nangparplotlo te kalili kalanglang ta choklemdet meme titi lason angdeng ta do. Bonsitame itum kamatha nangji abangke lapulo, Jakong Langno atum bidi suri nangklemdunpo. Itum kachesong labangso kachingvai mate labangso eviction kepachunchedetji aphan, itum e-mind nangkadaivarji aphan ke ladak konane communal nangkevanji aphan ta kabor-i do ta thek. Halaso along itum kachere abang sinai. Ilitum pen konatne kalile alam pen aso asa alam pen itum ining chepapung pen halatum pen ilitum kachebohong kachechok ba kopine alam kenangthedut vanlo pulote itum kopima kemang damlong abangke leledetji. Lasi non apor abangke itum isi angdeng solution kevangji aphan abangke tarik 22 kachingvai aphan isi atovar dolo. Halabangso arni abang le itum nokbe do-an sitame ilitum mesen me-et pen chingvaidun nang. Laso esek abangke abangphutin sitame kosonsi itum ingsamjin pen halabangso itum akemang vek along kethengthi pen itum kepachundetji ma halabangsi kamatha nangji pusi labangso media ahin pen ne chiningrilo.